Kasih karunia dari Tuhan Allah Bapa kita dan kasih setia dari Yesus Kristus kiranya menyertai kamu sekalian. Shalom, Bapak Ibu, Saudara-saudara, jemaat Tuhan yang dikasihi Kristus. Kita bersyukur bila hingga saat ini kita masih diberi nafas hidup dan masih dilindungi oleh Tuhan. Tetapi di satu sisi kita sangat prihatin dengan ancaman virus corona yang melanda negara kita, Republik Indonesia. Berkenaan dengan itu, para halado HKBP dan seluruh pendeta yang melayani di HKBP Depok 1 menimbang surat edaran pemerintah, yaitu tentang PPKM, penerapan pembatasan kegiatan masyarakat, dan surat edaran dari Preses HKBP Distrik 28 Deboskap tentang sikap menghadapi virus corona yang semakin mengganas. Maka dalam rapat perhalado dan pendeta menghimbau dan menetapkan yang pertama, menghimbau seluruh jemaat supaya jangan panik, jangan takut, tetapi tetaplah berdoa dan berjaga-jaga. Yang kedua, tetap disiplin menjaga protokol kesehatan, memakai masker, cuci tangan, menjaga jarak, dan menjaga diri dari kerumunan. Memutuskan bahwa ibadah minggu di HKBP Resort Depok 1 mulai hari Minggu tanggal 4 Juli sampai dengan hari Minggu 25 Juli akan dilayankan dengan live streaming. Pukul 7 pagi dilayankan dengan bahasa Indonesia dan pukul 10 pagi dilayankan dengan bahasa Batak. Selanjutnya, seluruh kegiatan PA dari seksi sekolah minggu, remaja, pemuda, perempuan, ama, dan lansia akan dilayankan dengan Zoom meeting. Demikian juga dengan sermon parhalado akan dilayankan dengan Zoom meeting selama bulan Juli ini. Demikianlah pemberitahuan, himbauan, dan keputusan dari parhalado. Dengan doa supaya kita semua dilindungi oleh Tuhan Yesus Kristus, Raja dan Kepala Gereja. Selamat beraktivitas, selamat bersaksi, walau pada masa COVID ini. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.
Shalom. Ama nami, ina nami, anak kon nami na posobulong, nang saluhut anak kon nami sekolah minggu, na madohodi permingguan melalui live streaming channel YouTube HKBP Depok Sada, diganup ingan natabe upasatami selamat hari Minggu ma dihita. Tapu kama parmingguota marede mahita sian buku ede 565 mamuka sian ayat sada 1 ayat 3. Marhite-hite gowarni de bata ama, dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Mga sahon de bata, say hamonangad do ulahonota, ngot maho ale parhinaloan, tarsunggul maahu di buha siang ari, pujiok kumaho di tonga-tonga ni akabangso, ale Tuhan, edehonok kumaho di tonga-tonga ni akamarga, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan de bata pargugo na suhatudusan, sa ilehon jala patubu madihami haporsyaon na sitong, tabay mahaporsyaon nami ganup ari, asalam tugu, lehon madihami holong ni roha na so marpangaci, asa holong roha nami diho, dohot didongan nami jolma, lehod di hami pakirimon na mangulu, asa marlas ni roha kami mabahen lomo ni rohami, say uloy pangiduan nami ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Tangihon hamuma patik ni debata. Patik parjulu sahatu patik pasapuluhon. Patik parjulu. Ahu do Jahoba debatam ninna debatatta. Ndang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon. Endang jadi ganaonmu jala endang jadi sumanonmu. Manang aha na di banua gijang dohot di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano. Yanggo tunggabe si sobaon manang si oluan. Patik patuluhon. Endang jadi dohonon guar ni debata. Yanggo suture dalanna. Ayhona uhum na dusugut akka na marsineang di guarna. Patik paupatton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dinaonom ari ma ulahamu nasa siulaunmu. Alay anggo ari papituhoni. Ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari. Manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru. Rodi pinahammu, rodi isi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Ay dinaonom ari do ditoppa debata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Dibaheni do ubahen na dipasu-pasu debata Jahoba. Ari paradianan nai jala di perbadiai. Patik palimahon. Ikkon pasangapommu do natorasmu. Asa martua ho jala liling mangulu. Di tanaw na nilehon ni Jahoba debatam di ho. Patik paonopon. Unak ko mamunu. Patik papituhon. Unak ko mangalakup. Patik pawaluhon, unak ko manakko. Patik pasiyahon, unak ko ulo makatidakkon hata nasututu maralohod donga jolma. Patik pa sapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lubuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Behado pandok ni debata taringot tu patik na sapului oddo. Ahu do Jahoba debatam ninna debatatta. Pargogo na suatu dosan jala parrimas. Siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna. Rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupatton. Pinopar ni akka na sugoroha diau. Alay asido rohakku di akka na maribu-ribu. Akka na marholong ni roha diau. Naso mga laosi patikki. Olat nima sahatna. Ali Tuhan debata. Say pargugoy mahami. Mangulahon na obar tu patikmi. Amen.
Tatopotima dosatta. Ali amanami jala debatanami na di banua gijang. Para siroha na sumurung midahami. Uparhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalasyon nami nagodangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asin ni roham. Jala sesama dosa nami sa luhut na ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Amen. Baga-baga ni debata tarsingot tu hasisaan ni dosatta. Mucat pe akaduluk jala humutal akarobean. Alay anggo parasi ni rohakku tunasotupa mucat sian ho. Jala padan ni hadamayokku nasotupa humordit ninna Jahoba si asiho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Turpuk hata itu hata di mingguta di bagasan sadarion. Ima natar surat di buku Hesekiel biddu 2. Mamuka sian ayat sada 1 ayat 5. Tajahama marsikat soring. Hasasahat ni tohonan hapanurirangon tu si Hesekiel. Jadi didok ibana ma tuau ali anak ni jolma ojak kon ma patmu asa makatai au tuho dungi uju makatai ibana tuau bongot mato di itu bagasan au laos di pajongjong au di patu gabe manangi-nangi au tu ibana na makatai dohot au.
Dungi didok ibana tu au, ale anak ni Jolma, au ma marsuruho tu halak Israel, tu bangso akka na mangguturi dopak au, nang nasida, nang oppu nasida, say marbalik do sian au, rasi rasa sadarion. Au matongon marsuruho tu anak akana pirbohi dohot na takang maroha. Jala dohonom umatu nasida boti hatani Tuhan Jehovah. Alay anggo nasida, manang tangihonon na manang indang, ay bangso pangguturi do nasida. Gabe di boto nasida, naung adong panurirang sada di tonga-tonga nasida. Olat nima sahat na, martua do halak na tumangihon hatani debata jalan na upiopsa. Amen. Tahatidakon mahaporsyaw tay, songon na hinatidakon ni dongat ta sa haporsyaw di sandok portibion, rap mahita madok. Au porsya di debata Jehovah, ido ama pergugo na suatu dusan, na tumo palangit doho tano. Au porsya di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di Porbadia, andorang suhabubuhan. Ido tuhatta na tumaon na birnit di pangumuman ni Silatus, na mati tarpajal do ibana di hau pinursilang, na tuat tu banua turudung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jehovah amanai, pargogo na suatu dosani, di sima ibana pay mamulak sugo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsya di tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan nyala Kristen akka na badia, doho dihasisan ni dosa, doho dihatai na mandok, mulak mangulu sugot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amen. Tikting masa ni Minggu Palimahon Dung Trinitatis tanggal 4 Juli 2021. Na parjolo tema minggu
Goar ni mingguta sadarion ima, minggu palimahon dung Trinitatis. Dohot tema, borhat maho, jala baritahon ma hatani Tuhani. Napaduahon dadana nasorang. Nah di hari Sabtu, tanggal 26 Juni tahun 2021, di basa-basa hot tuhatado sada dana boru di keluarga niamatta David Sipayung, Inata Nelvia Boru Tabba, Inganan Nasida, Perum Bukit Nanggerang, Village, Blok F2, Tajur Halang, Nir 10 2 onom, kelompok Getsemane. Hipas dudak danahi, songoni nang natorasna. Napatuluhon nanaing marbagas. Naparjulu tik-tik paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagaso ma, siloam sapala pak pahan. Anak ni amata situa sotar duga pak pahan SAP. Inata H Buru Tabunan, ruas ni GKPI Cipayung. Dohot Orwana, Elizabeth Margareta Buru Sinaga. Buru ni amata Insinyur S Sinaga, tubuh ni Inata N Buru Silain, ruas ni HKBP Depok Sada. Hobartu pangiduan ni keluarga, pamasu-masuon naung ditik-tikon, ima di hari Sabtu tanggal 10 Juli tahun 2021 di HKBP Depok Sada, patu paon nama di hari nanaeng sitotop pononna dope. Napaduahon, tik-tik paduahon. Naeng majalo pasu-pasu perbagasoma, Gutur Dudi Andri Simangucong, anak niamata Budiman Simangucong nahinan. Tubuh ni Nata Rosmaida Buru Panggabian, ruas ni HKBP Balige, Resort Balige. Dohot Orwana, Kori Laura Buru Silaban, Buru ni amata Soluan Silaban, tubuh ni Inata Ristauli Buru Taraja. Ruas ni HKBP Depok Sada Resort Depok. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 10 Juli 2021 pukul 10 Sada WIB di HKBP Depok Sada. Napaupaton ruas Nataba. Mamuka Ari Sadarion Minggu 4 Juli 2021 gabe ruas di HKBP Depok Sada ma keluarga ni amata Ritar Simajutak Inata Esra Yunirma Saumat Gerat. Nasida Rosian HKBP Motung, Resort Ajibata. Inganan nasida di Jalan Haji Usman Kapuk Sawah Lama, Pancoran Mas Depok, Nir Sapulusia, Sada 2, kelompok Kapernaum. Palimahon, Barita Habot Niroha. Naparjolo, di hari Minggu 27 Juni 2021, Nunga Jumolo Marujung Ngolu, Amata Henry Parhusip, umur 62 tahun, Nani Habaluhon ni Inata Monika Buru Marpaung. Nganan nasida Jalan Haji Asmawi Gang Kelinci, nomor 40, Nir Walu 07, kelompok Jordan. Tuudean di hari Selasa 20 Juni 2021 di TPU Jalan Jawa, Depok Utara. Napaduahon, nah di hari Selasa 20 Juni tahun 2021, Nunga Jumolo Marujung Ngolu, Inata Anaria Boru Nenggolan, umur 57 tahun, nah hina baluhon niamata, Dr. Andus Tunggul Hamonangan Sihaan. Inganan nasida Jalan Salak nomor 10 Pitu Depok Sada, Nir Sada Pitu Opat, kelompok Galilea. Tuudean di hari Selasa 20 Juni 2021 di TPU Kapuk Kandang. Napatuluhon, nah di hari Kamis, Sada Juli 2021, Nunga Jumolo Marujung Ngolu, Marta Novarita Boru Lubat Tubing, umur 47 tahun, Boru ni Inata Nyonya Lubat Tubing, Pita Marisi Boru Hutapea, Inganan nasida Jalan Purwaraya, Cipedak, Sada nomor 70 Sada, RT 00 onom 0 tolu, Nirwalu Tulu Opat, kelompok Judea. Tuurea di hari Jumat, 2 Juli 2021 di TPU Pondok Rangon. Nah paupaton,
Nah di hari Jumat 2 Juli 2021, nunga jumolo marujung ngolu amata riso pangaribuan, umur 52 tahun, nani habaluhon ni inata, amida boru siahaan. Inganan nasida Jalan Haji Musli, Gang Sawadaya 2, nomor 50 CAC, RT 05 02 Beji, Nir Walusada 5, kelompok Jordan. Uriat di hari Sabtu, 3 Juli 2021 di TPU Tapos. Napa limahon, nah di hari Sabtu, 3 Juli 2021, ngajumolo marujungolu, amata tunggul sianipar, marumur 26 tahun, ruas ni huriata na di kelompok Philadelphia. Tumibu matarapul keluarga, na tina di konna. Paunopon, par guru malua angkatan tahun 2020-2021. Hobar tuha putusan ni Pamarenta Republik Indonesia marhite pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat darurat Jawa Bali tanggal 1 tanggal 20 Juli 2021 dohot arahan nasian pareses HKBP distrik 20 Deboskap pelaksanaan ujian lisan Sabtu 3 Juli dohot pelepasan pelajar sidi naung ditik-tikon ima dari Minggu tanggal 10 sada Juli 2021 ditunda ma saat tutiki na naik sitotop ponon na dope. Na papituhon partureni parmingguon dohot pertangyangan kelompok di bulan Juli 2021. Partureni parmingguon dohot pertangyangan kelompok di bulan Juli 2021 na pinatupani huriata ima hola marhite virtual na bui ihutonon ni ruas di kanal YouTube HKBP Depok Sada manang live streaming ima a para mingguon pukul 7 WIB manang pukul 7 manugot na Marhata Indonesia pukul 10 WIB Marhata Batak. Pos pelayanan Arko Maso Majolo 1 tiki na naik sitotop ponon nadope. B. Pertangyangan kelompok Siganup hari Rabu pukul 10 walu 30 WIB. Margugo mahita jala mangidu di tangyakta. Asa tumibu salpu pandemi COVID-19 siaon jala para minggu tapi bui tumibu mulak songon nasional. Panitia Pesta Gotilon HKBP Depok Sada. Duksipul tikting tapai ut ihutma panorangion na pinasahat ni panitia. Walu tikting na sojinahahon dohot barita parhepengon tajahama di lembaran warta na pinareni huria dohot marhite WA group di kelompok pertangyangan tabi. Songoni matikting masa di huriata di bagasan mingguon. Saya di pasu-pasu tuhat tamai tau sangap di guarna. Panorangion tu Pesta Gotilon dohot tahun pemberdayaan HKBP Depok Sada. Shalom, horasma dihita saluhutna. Mauliate dohot puji-pujian ma tapasahat tu debata na toktong mangaramuti hita dohot huriana rasi rasa sadarion. Di parminggota sadarion au situa Ridwan Huta Barat songon mewakili panitia Pesta Gotilon tahunon mangidu partikian hami satokin lau pasaton panorangion taringot tu laun Pesta Gotilon dohot tahun pemberdayaan di Huriata HKBP Depok Sada di tahun 2021. Songonom ma partodingna na perjulu buasa ikon patu pauta Pesta Gotilon. Pesta Gotilon ima pesta makamolateon pasu-pasu ni debata marhite namang gotil manang mamanen
parbue ni ulauta di bagasan sataunon. Boy manon tajaha sian 2 Musa 23 ayat 16 1 17, tolu Musa 23 ayat 37 1 36, 5 Musa 16 ayat 10 1 15. Gabi ditetopon HKBP do pestai sahali sataon. Paduahon do tujuan ni pesta gotilota. Tapatupa pesta gotilon taunon ima laho papungu peleon manang dana manupahi pakubasion na dumasip di Huriata. Dohot papungudana lau merenovasi gedung gerejata di tahun 2024. Asabui marpesta jubulium 50 tahun hita di tahun 2027. Laos mengeresmihon renovasi gerejai. Papungota ma peliani sian taunon 5 tahun 2021 sahat tu tahun 2024. Targeta di tahunon 5 miliar. Patuluhon tema dan subtema tapatupa do pesta gotilon dohot tahun pemberdayaan HKBP Depok Sada di tahunon dohot tema peleon ma tu debata hamuleteon jalagarari ma akka baga-bagami tu nasun timbul. Sian Pesalmen 50 ayat 14. Subtema marhite pesta gotilon dohot tahun pemberdayaan HKBP Depok Sada tapasahat ma pelean naumuli tu debata laho pinahisaton pakubasion nadubenggan. Paupaton kegiatan domu tusi songondalan papungu pelean hita patu pauta do berbagai kegiatan ima na perjolo marhite amplop hamulateon. Na peduahon sian penjualan parsel makanan, patuluhon padalaton proposal manang donatur, na paupaton marhite marede secara live streaming sian channel YouTube HKBP Depok Sada ganup kelompok pertanggiangan dohot sude kategorial diganup hari Sabtu sehali seminggu tamulai manon di minggu pertama Agustus tahun 2021 on. Dungi jadwalna anon diatur mahobbar na dibayan ni panitia. Palimahon puncak ni pesta gotilon. Puncak ni pesta gotilon dohot tahun pemberdayaan di Huriata patupaut tamai di hari Minggu tanggal 31 Oktober tahun 2021. Songonima panorangion siak kami, saya diramuti debata mahita sude, dipadau ma akasahit COVID-10 siaon sian hita ganup, jala debata ma nama masu hita sudena horas. Marede mahita sian buku ede nomor 510 alu ayat sada dohot ayat 2 laos tapapunguma peleata. Asa
Damen debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Shalom amang inang nahin naholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, turpuk jamita di ibadah minggu palimahon dung Trinitatis di bagasan minggu sadarion tarsurat sian Evangelium Markus bindu onom mamuka ayat onom B 1 ayat 10 tolu. Dihamu amanami inanami na mandohoti ibadah parmingguon di tonga bagas nabe di bagasan tikyon tabuka ma bibilta ta paihut-ihut ma hujahahon dihita. Laos diliati ma akahuta dinasaluati mangajari. Dungi di joma na 12 jumonok dipuka ma marsuru nasida mardua-dua. Dilehon ma tu nasida huaso mamaksa akaton di nahodar. Jala di orai ma buanon nasida manang ahad tutongan dalan, manang roti manang hajut, manang hepeng di hohospe daholan tukot. Alai denggando marsipatu hamu jaladang jadi pakemu na baju-baju dua ninna. Laos didokdo tunasida iadung dibongoti hamu jabu disi mahamu mian pai maborhat muse. Molo adong isini hutana so olo manjakon hamu jaladang ditangihon hatamu tadi kon hamu mai laos pirpirhon hamu ma nang orbuk na lohot ditot muna bahen panindangion tunasida. Jadi borhat manasida marjamita mandokon paubahon roha jala torop dosi bolis dipabali nasida lan nahasitan dimiahi gabe malum dibahen. Ido sahatna turpuk di bagasan minggu sadarion. Dihamu amang inang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus na paihut-ihut ibadah di bagasan minggu sadarion turpuk jami tahun sebelumnya telah dimulai dengan penolakan Tuhan Yesus yang datang kembali ke kampung halamannya ima di huta Nazaret. Tuhan Yesus ditolak di kampung halamannya. Yesus yang baru saja menyelesaikan pengajaran perjalanan keliling menyampaikan firman Tuhan ke berbagai-bagai desa daerah, lalu dia pulang kembali ke kampung halaman di Nazaret. Jala hasomalan na dipatupa di tiki hari Sabat. Biasanya di situ nunga macai torop halak dinalaho patupahon peribadatan. Dan dalam kesempatan peribadatan itu Yesus hadir di tengah-tengah umat yang sedang melakukan peribadahan. Dan dia yang sudah mulai dikenal banyak orang dengan melakukan pengajaran-pengajaran dan dengan melakukan berbagai mukjizat dan kesembuhan, penyembuhan. Di situ juga Tuhan Yesus tampil diberi kesempatan untuk menyatakan, memberikan pengajaran di tonga-tongani maliang napungu di rumah ibadat. Dan kesempatan itu Tuhan Yesus pakai untuk mengajar banyak orang. Lalu ketika dia duduk mengajar di tonga-tongannya kana torop,
diberikan kepadanya kitab untuk dibacakan. Lalu molo tabereng di Yesaya 60 sada, itulah yang dibacakan oleh Tuhan Yesus. Yesaya 60 sada ayat sada duai. Dia menyatakan bahwa di dalam pemberitaan itu di dok imana songgop do tuau tondini Tuhan Jehovah ala naung miniahan ni Jehovah au mamaritahon barita nauli tuhalak nadangol marsuru au pauliuli halak paroha na bojok maniktikon haluaon tuhalak natarhurung doho tuhalak natarate buhani hurungan manitikon taon para sinirohaon sian Jehovah dohot ari partubolan ni debatata mangapuli saluhut halak namarsak roha. Itu bisa kita lihat pernyataan Tuhan Yesus di Lukas 4 ayat 10 walu 1 ayat 10 sia. Tuhan Yesus membacakan kitab nabi-nabi pada waktu itu karena memang hasomalan do molo ditiki hari Sabat peribadahan itu selalu dibacakan. Kalau bukan kitab Taurat manang Musa, kitab Musa pasti akan dibacakan kitab nabi-nabi. Maka Tuhan Yesus diberi kesempatan untuk membacakan kitab. Namun tidak diberitahukan apakah Yesus memilih sendiri bacaan itu. Atau apakah bacaan itu sudah ditentukan menjadi pembacaan untuk dibaca dalam peribadahan, tidak disebutkan. Alai molo tabereng di Lukas 4 ayat 10 pitu didok gabe dilehon ma ibana pustaha ni panurirang Yesaya diukap mai jala jadi dapot mata nama natar surat songonon. Ima nadijaha Tuhan Yesus ditiki peribadahan di tonga-tonga ni humaliang akan natorop napungu. Dan kemudian amang inang ketika Tuhan Yesus membacakan itu ada perkataan yang dinyatakan bahwa orang yang dilantik atau diurapi Allah. Dan dia disebutkan dalam hal itu menggambarkan tentang Mesias yang diurapi dan Yesus menyatakan dirinya sebagai Mesias yang diurapi. Pada awalnya tung macai longangdo rohanya kanatorop umbegi hatani Tuhan Yesus. Tetapi ketika mereka tengah memperhatikan secara seksama, lalu mereka mulai terpancing emosi sebab ternyata mereka mengenal betul siapa Tuhan Yesus yang telah menyatakan dirinya dan yang mengajar di tengah-tengah rumah ibadat itu. Sehingga mereka mempertanyakan kebenaran keberadaan Tuhan Yesus. Dari manakah kuasa dan kepintaran yang dimilikinya? Maka pada waktu itu orang-orang mulai berontak, mulai marah dan kemudian mempertanyakan tentang kebenaran kemesiasan Tuhan Yesus. Oleh karena itu mereka juga memperkatakan, bukankah dia adalah anak Yusuf si tukang kayu? Bukankah dia adalah saudara-saudara Yakobus, Yoses, Yudas, Simon dan bahkan saudara-saudara perempuan mereka, perempuannya juga berada di tengah-tengah mereka? Sehingga terjadilah keributan, percekcokan, bahkan penolakan terhadap Tuhan Yesus di rumah ibadat itu. Amang inang nahina holongan, namun luar biasa yang terjadi. Sekalipun Tuhan Yesus mengalami penolakan di kampung halamannya, tetapi tidak surut semangatnya dan juga bersama murid-murid yang berada dengannya untuk tetap melakukan pekabaran firman Tuhan. Tuhan Yesus tetap dengan semangat memberitakan kebenaran keselamatan kepada
orang-orang yang berada di sekitarnya. Yesus berjalan keliling dari desa ke desa ido nadidok di bagasan Turpukon. Laos diliati maakahu tanah dina saluati mengajari. Dia berjalan dari kampung, dari desa, menyusuri daerah, memberitakan firman Tuhan. Dan kemudian sekalipun tantangan dan kesulitan yang ada di mereka hadapi, tetap mereka semangat melakukan penginjilan atau pengabaran firman Tuhan di tengah-tengah umat. Dan dalam hal ini amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, dalam perjalanan pelayanan Tuhan Yesus mengutus ke-12 murid-muridnya untuk turut berkeliling, memberitakan kabar sukacita, memberitakan firman Tuhan, dan juga melakukan penyembuhan-penyembuhan di tengah-tengah dunia dan di tengah-tengah daerah pada waktu itu. Tuhan Yesus mengutus para murid-muridnya, si 12 halaki, Ima, si Simon Petrus, Andreas, Yakobus, Yohanes, Filipus, Bartolomeus, Thomas, Matius, Yakobus anak Alfeus, Tadeus, Simon halak kana Yudas Iskariot. Kesemuanya itu Tuhan utus untuk berkeliling, memberitakan firman Tuhan dan melakukan penyembuhan. Dan dalam hal ini amang inang yang dikasihi Tuhan, pengutusan itu tidak serta-merta hanya pengutusan semata, tetapi Tuhan juga membekali mereka dengan kuasa yang daripada Tuhan Yesus sendiri. Oleh karena itu molo tabereng di Turpukon di ayat pitu, dungi di jauh mana 10 duai jumonok di puka mamar suru nasida mardua-dua, di lehon matu nasida huaso mamaksa akaton di nahodar. Dalam hal ini boleh kita lihat amang inang yang dikasihi Tuhan, selain pemanggilan, Tuhan juga mengutus, bukan hanya mengutus, tetapi juga Tuhan memperlengkapi mereka dengan kuasa, bahkan meneguhkan dan meyakinkan mereka bahwa kuasa Tuhan Yesus akan senantiasa melingkupi kehidupan para murid-murid yang tengah diutus ke tengah-tengah dunia. Oleh karena itu tidak ada hal yang perlu ditakutkan, karena kuasa Tuhan bekerja bagi para hamba-hamba yang mau siap sedia diutus di tengah-tengah dunia memberitakan kabar keselamatan itu sendiri. Maka molo tabereng di Turpukon, ketika Tuhan Yesus memanggil dan mengutus, mereka disuruh berdua-dua. Artinya dalam hal ini tentunya kalau disuruh dalam pengutusan memiliki teman, pasti terkadang banyak hal sulit, banyak tantangan. Tetapi ketika kita punya teman, rekan sepelayanan yang saling meneguhkan, saling menguatkan, maka kita beroleh kekuatan dan semangat untuk terus-menerus melakukan pelayanan sekalipun banyak tantangan yang kita hadapi. Dan kemudian mereka diberi kuasa melawan atau mengusir roh-roh jahat dan melenyapkan segala penyakit dan segala kelemahan-kelemahan yang ada, baik di diri mereka maupun di diri banyak orang yang mereka temui. Inilah kuasa Tuhan yang dinyatakan ketika Tuhan telah memilih, mengutus, Tuhan juga memperlengkapi seluruh hamba-hambanya dengan tetap mau taat dan setia dalam pengutusan itu sendiri. Oleh karena itu amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, dalam pengutusan yang dilakukan oleh Tuhan Yesus terhadap murid-muridnya, Yesus menasehatkan atau mengingatkan para murid-murid akan beberapa hal. Naparjolo molo tabereng di bagasan Turpukon di ayat 8.
jala diorai ma buanon nasida manang aha tutongan dalan. Manang roti, manang hajut, manang hepeng di hohospe da holan tukot. Dalam hal ini Tuhan Yesus memesankan, mengingatkan bahwa mereka jangan membawa apa-apapun dalam perjalanan, termasuk roti, bekal, uang, selain tukot atau tongkat. Tujuannya untuk apa? Supaya murid-murid yang Tuhan pilih, Tuhan panggil, tidak fokus hanya kepada kebutuhan kedagingan semata. Dalam pesan pengutusan ini, Tuhan Yesus mau mengajarkan agar murid-murid tidak hanya bergantung kepada materi, kepada kebutuhan-kebutuhan kedagingan terhadap kenyamanan-kenyamanan diri. Dan dalam pengutusan Tuhan Yesus, murid-murid diperkenankan supaya jangan khawatir, takut akan hari esok mengenai apa yang mau mereka makan, apa yang mau mereka minum, apa yang mau mereka pakai. Oleh karena itu, di sini Tuhan Yesus mau mengajarkan supaya murid-murid itu tetap setia dan taat, karena Tuhan Allah senantiasa mencukupkan, memberikan apa yang mereka butuhkan dalam perjalanan kehidupan dan dalam pelayanan mereka sendiri. Dan kemudian Tuhan Yesus katakan tongkat boleh dibawa atau dipakai. Tujuannya untuk apa? Karena memang dalam perjalanan yang jauh yang mereka akan lalui, banyak liku-liku, banyak gelombang, banyak badai, banyak kerikil, dan tongkat perlu bagi mereka untuk semakin kokoh berdiri dan kuat untuk berjalan. Dan tongkat sebagai lambang kekuatan dan ketegasan dalam perjalanan pelayanan para murid ketika mereka telah siap sedia dalam pengutusan itu sendiri. Dan kemudian amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, napaduahon Tuhan Yesus menasehatkan atau mengingatkan para murid-murid di ayat sia didok. Alai denggando marsipatu hamu, jaladang jadi pakeomuna baju-baju nun dua nina. Dalam hal ini Tuhan Yesus mengatakan boleh memakai alas kaki. Kalau dalam bahasa Batak dikatakan sepatu, dalam bahasa Indonesia diperkenankan memakai alas kaki. Dan jangan memakai dua baju. Mereka dalam hal ini hanya boleh memakai alas kaki atau sepatu, itu pun yang ringan, supaya tidak membebani perjalanan kehidupan yang mereka akan tempuh dalam perjalanan pelayanan itu sendiri, yang mungkin akan jauh dan mungkin akan banyak tantangan. Maka jangan membawa beban-beban yang berat. Ido umbain didok, boleh memakai alas kaki, tetapi jangan memakai dua baju, karena itu akan menambah beban para murid-murid. Amang inang, dalam hal ini pun sesungguhnya bukan hanya sebatas supaya beban mereka semakin berkurang atau ringan ketika dalam perjalanan pelayanan, tetapi sesungguhnya lebih dari itu. Tuhan Yesus mau mengajarkan kepada murid-murid bahwa sekalipun banyak tantangan dan pergumulan, mereka harus tetap bersandar dan percaya kepada penyertaan Tuhan semata. Oleh karena itu, boleh kita lihat dalam Matius 10 ayat 10b, Yesus berkata, sebab seorang pekerja patut mendapat upahnya. Aitamado dapotan bohalna pangula. Ondo napaposon rohanya kasisean ketika mereka telah diutus melakukan pelayanan, penyembuhan,
pemberitaan Injil, bahwa dimanapun mereka diutus, kemanapun mereka sampai dan tiba, mereka jangan khawatir akan apapun, karena di tempat mereka tiba untuk melayani, di situ akan mereka mengalami penyertaan dan pemeliharaan Tuhan di tengah-tengah kehidupan pelayanan para murid-murid. Demikian juga mungkin kita yang akan menerima pengutusan, dan kita yang sudah menerima panggilan dan pengutusan itu. Amang Inang, jangan khawatir akan kebutuhan hidupmu, tentang makanan dan minuman, tentang tempat tinggal, atau apapun yang menjadi kekhawatiran kita tentang kebutuhan-kebutuhan pokok dalam kehidupan kita. Kita adalah hamba-hamba Tuhan yang telah dipanggil olehnya dan diutus olehnya. Jangan khawatir akan semua yang kita butuhkan, karena apa? Tempat pelayanan kita, Tuhan sediakan segala yang kita butuhkan dengan mencukupkan sesuatu yang kita butuhkan di tengah-tengah pelayanan itu sendiri. Ido umbahen didok aitamado dapotan buhalna pangula. Maka kehidupan para pelayan itu bergantung dari tempat pelayanannya, sehingga seluruh kebutuhan itu dipenuhi oleh orang-orang yang mengasihi para hamba-hamba Tuhan yang melayani. Dan kemudian Amang Inang didok muse dalam nasihat Tuhan Yesus kepada murid-murid, didok di ayat 10. Laos didok do tunasida yang dibongot iadung dibongoti hamu jabu disi mahamumian pai maborhat muse. Dalam hal ini Yesus menekankan, kalau di suatu tempat kamu sudah diterima dalam suatu rumah, tinggallah di situ sampai kamu berangkat dari tempat itu. Amang Inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, jika pelayanan yang dilakukan oleh murid-murid diterima dan banyak orang yang bersuka cita dalam pelayanan, pemberitaan dan penyembuhan-penyembuhan yang dilakukan, maka sesungguhnya Tuhan Yesus mau menekankan supaya jangan ada satu orang pun di antara murid-murid itu yang menyombongkan dirinya sehingga menjadi murid-murid yang tinggi hati. Tuhan Yesus memantangkan itu jika terjadi di tengah-tengah kehidupan para pelayan yang telah dipanggil dan diutusnya. Kalaupun banyak orang-orang yang bersuka cita, kalaupun banyak orang-orang yang mengalami pertobatan, dan kalaupun banyak orang-orang yang sudah mengalami kesembuhan di tengah-tengah pelayanan yang dilakukan oleh para murid-murid, sesungguhnya itu adalah karena Roh Allah yang menyertai dan Roh Allah yang bekerja di tengah-tengah kehidupan jemaat yang dikunjungi oleh para murid-murid itu sendiri. Dan kalaupun banyak orang yang sudah bertobat, setia kembali ikut setia melakukan pelayanan, maka di situ juga murid-murid diingatkan bahwa sesungguhnya bukan karena kekuatan, bukan karena kepandaian para murid-murid, tetapi semata karena kuasa Allah bekerja dalam Injil yang telah diberitakan itu sendiri. Maka ketika murid-murid sudah melakukan pelayanan yang baik itu sendiri, disitulah sesungguhnya kuasa Tuhan dinyatakan. Tondini debatado namangula jala nama makulingi akajolma natorob na toktong satia mau kembali mengikut Yesus Kristus. Huason debatado na bekerja di barita nauli naung sinaburhon nya kasisean di tonga-tongani pekabaran Injil yang sudah mereka lakukan. Oleh karena itu
amang inang nahina holongan, kita yang dipanggil, diutus Tuhan dalam pemberitaan pelayanan kita dimanapun. Jika kita sudah melakukan pelayanan dan banyak orang yang bersuka cita dan banyak orang yang disembuhkan, banyak orang yang bertobat, maka jangan ada satu orang pun di antara kita sebagai hamba-hamba Tuhan yang merasa telah berjasa atau sehingga menjadi sombong akan pelayanan itu sendiri. Maka Tuhan Yesus ingatkan sebagaimana tertulis dalam Lukas 10 ayat 10, didok Tuhan Yesus melodung diulahamu saluhut na didokon na itu hamu dok hamu ma naposo naso haseadu hami itap ulau napatut do hu ulahami. Inilah yang ditekankan oleh Tuhan Yesus ketika mereka boleh melakukan pemberitaan Injil dan mereka boleh diterima baik dan tinggal di tempat pelayanan itu sendiri. Amang inang, kemudian Tuhan Yesus juga berpesan dalam pengutusan itu kepada murid-murid di ayat 10 sada. Tuhan Yesus mandok tua kasih siana molo adong isini hutan aso olo manjako kamu jala dang ditangihon hatamu tadi kok kamu mai laos pirpir hon hamu manang orbuk nalohot ditot muna bahen panindagion tunasida. Inang amang, memang tidak bisa dipungkiri bahwa tidak selamanya pelayanan yang baik kita lakukan diterima dan direspon dengan baik juga oleh orang-orang yang mendengar pemberitaan atau dalam yang mengikuti pelayanan kita. Tidak selamanya pelayanan yang dilakukan para murid itu diterima oleh masyarakat. Terkadang mereka juga mengalami penolakan-penolakan. Termasuk juga para hamba-hamba Tuhan yang tengah dipanggil dan diutus melayani di berbagai-bagai gereja di Sandok Portibion. Mungkin banyak tantangan dan pergumulan, bahkan penolakan-penolakan terjadi kepada para hamba-hamba Tuhan. Tetapi dalam hal ini Tuhan Yesus meneguhkan seluruh para hamba-hamba Tuhan, jangan takut. Jangan pesimis, jangan khawatir. Sebab jika kita tetap taat dalam pengutusan dan pemanggilan itu, selama kita hidup dalam kebenaran dan setia memberitakan firman Tuhan, ingatlah Tuhan Yesus nyatakan keadilannya. Dan dalam hal ini boleh kita lihat tadi bagaimana Yehezkiel itu diutus di tengah-tengah bangsa Israel. Dan Tuhan Yesus ingatkan molo tabereng di Hesekiel 2 di epistel nang tajahat nakingani. Molo tabuka di Hesekiel 2 ayat 5-1 di dokdo tu si Hesekiel. Alai anggo nasida manang tangihonon na manang dang ay bangso pangguturi do nasida. Gabe di boto nasida naung adong panurirang sada di tonga-tonga nasida. Yaho ali anak ni jolma unang ho mabiar maradopon nasida. Manang umbegi mat hata nasida ipe unang ho tahutan. Ay atik pe suga jala tada-tada dongan mi jala maringan ho di lambung hala unang tahutan ho umbegi hata nasidai. Jala unang mabiar ho midabuhi nasida ay bangso pangguturi do nasida. Ikon dohonomu ma akahataku tu nasida manang tangihonon na manang dang ay pangguturi do nasida. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan, Tuhan Allah berpesan kepada Hesekiel agar jangan takut, tetap setialah melakukan pemberitaan itu. Sekalipun pemberitaan itu ditolak, didengar atau tidak,
maupun dia di tengah-tengah onak dan duri. Tetapi dalam hal ini Hesekiel diutus dan diteguhkan supaya jangan takut. Oleh karena itu, itulah juga yang menjadi penguatan bagi kita. Bagi para hamba-hamba Tuhan, dimanapun berada, biarlah kita tetap hanya setia dan mengandalkan penyertaan Tuhan di dalam perjalanan hidup kita. Dan ingatlah amang inang yang dikasihi oleh Tuhan. Jika ada orang-orang yang menolak hamba-hamba Tuhan yang memberitakan Injil, maka keadilan Tuhan dinyatakan di tengah-tengah daerah dan tempat itu. Ido umbahen didok di Matius 10 ayat 15 dikatakan bahwa sesungguhnya pada hari penghakiman tanah Sodom dan Gomora akan lebih ringan tanggungannya daripada kota itu. Jika Sodom dan Gomora mengalami murka yang luar biasa karena ketidaktaatan mereka, maka tempat-tempat yang menolak para hamba-hamba Tuhan, yang menolak pemberitaan Injil, maka biarlah Tuhan yang menyatakan keadilannya. Itu juga yang dialami oleh Paulus dan Barnabas. Ketika pemberitaan Injil ditolak di tengah-tengah banyak orang di persekutuan kaum Yahudi, maka Paulus dan Barnabas mengebaskan debu yang ada di sepatu dan dia katakan molotabereng di ulaun apostel 10 walu amang inang didok songonon tabuka ma bibelta di ulaun apostel 10 walu ayat onom didok si Paulus. Alai dibahen nama ngolu nasida jalamangi cahi di pas-pas si Paulus ma ulosna didok ma tunasida. Marsapata tuhamu ma mudar muna lias do anggo au olah nion ma au laho tu halak si pele begu. Maka dalam hal ini pun menjadi peringatan bagi kita umat yang dikasihi Tuhan, maka jangan kita tolak pemberitaan firman Tuhan. Jika para hamba-hamba Tuhan diutus untuk memberitakan firman, baik ditongani bagasta, marhite pertangyangan, marhite aka persekutuan, jangan menolak pemberitaan Injil. Amang inang, di mana ada pemberitaan Injil, di situ keselamatan, kesejahteraan dan damai dari Tuhan berada di tengah-tengah persekutuan, baik di gereja maupun di rumah dan di masyarakat. Amang inang yang dikasihi Tuhan, dalam hal ini hendaklah kita senantiasa mengandalkan kuasa Tuhan, mengandalkan pertolongan Tuhan, dan itulah yang memampukan kita laho marbarita nauli mangula parsuruon ni debata, maka tetaplah setia melakukan panggilan itu sendiri. Dan dalam hal ini amang inang yang dikasihi oleh Tuhan, setelah Tuhan Yesus membekali, menasehati para murid-murid itu, maka berangkatlah mereka melakukan pekerjaan pelayanan Tuhan. Marhite aka sisiani. Tuhan Yesus memberangkatkan mereka, mengutus mereka, membekali mereka, sehingga pelayanan-pelayanan yang luar biasa dimampukan di tengah-tengah kehidupan para murid-murid. Maka molotabereng di ayat 12, doh di ayat 10 tolu, didok jadi borhan manasida marjamita mandokon paubahon roha. Jalatorop dosi bolis di pabali nasida lan nahasitan dimyahi gabe malum dibahen. Dengan kesungguhan hati,
Dengan ketaatan para hamba-hamba Tuhan akasisian na diutus mardua-dua laho marbarita nauli mangula ulani Tuhan Yesus marhiti-iti akasisiani, maka banyak orang yang bertobat, banyak orang yang disembuhkan, dan banyak juga orang-orang yang mengikut oleh Tuhan. Maka dari kali itu amang inang yang dikasihi Tuhan, biarlah dalam perjalanan pelayanan kita, kuasa Allah itu tetap senantiasa melingkupi seluruh para hamba-hamba Tuhan, termasuk kita yang Tuhan pilih, Tuhan panggil, dan Tuhan utus di dalam berbagai profesi kita. Di tengah-tengah pandemi, tantangan yang begitu mengancam, mengkhawatirkan, selama kita tetap setia dalam panggilan itu sendiri, amang inang yang dikasihi Tuhan, jangan takut. Setialah memberitakan firman Tuhan, lakukan pelayanan yang terbaik. Memang di tengah pandemi sekarang ini banyak hal yang menakutkan, banyak tantangan, banyak kekhawatiran. Tetapi sebagai hamba-hamba Tuhan, kita diutus untuk melakukan sesuatu hal yang baik. Sesuai dengan profesi matu tugas panggilan atau pengutusan kita. Di tengah wabah pandemi, jangan takut. Mari tetap setia melakukan panggilan kita dan pengutusan kita. Tetap setia menjaga kesehatan kita, tetap setia mematuhi himbauan pemerintah di rumah saja. Biarlah kita tetap setia juga, tekun dan berhikmat, supaya keselamatan itu juga kita peroleh dari Tuhan. Amang inang, dalam hal ini Tuhan mengutus kita, memberitakan kasih karunia Tuhan di tengah-tengah COVID-19. Kita bersama-sama berjuang, memberitakan firman Tuhan, saling meneguhkan, saling mendoakan. Maka biarlah kita boleh melindungi orang lain dengan ketaatan dan kesetiaan kita, mematuhi protokol kesehatan. Kita disehatkan, teman kita juga disehatkan, sehingga kita bersama-sama memperoleh kesehatan itu sendiri. Tuhan Yesus menolong dan memampukan kita. Amin. Martangnya kita. Hupuji hupasangap hami mahu ali amang pardenggan basa, na husomba hami marhite Tuhan Yesus. Mauliate rohanami diho ali Tuhan. Disungguli hatam dohami di bagasan minggu sadarion. Asa toktong hami Tuhan satia, marbarita nauli, satia mangula ulaumu, marhite hami salut akan naposom, dinaung dijauho hami mangula ulaumu, namaragami, marhite aka profesi-profesi nang nilehemu Tuhami. Ale Tuhan, tung macai godangdo aka pergumulan, banyak kekhawatiran, banyak tantangan, banyak hal-hal yang membuat kami takut. Alai marpos niroha dohami tuado pamu, hodo natoktong mangundongani hami, mamasu-masu hami jalamanau gunogu hami, asi maroham di hami Tuhan. Jala sapalau naung dipilit ho hami, gabe ulam gabe naposom, di namar barita nauli, di manang di dia pehami makobasi. Tuhan unang apalang asini roham di hami, tung patau mahami, pargogoi parbisui hami, jala tondi parbadiamima na mangajari hami. Molotung pe sipata maol jala rahis pardalanan ni pakobasyon nahu hadopi ami, alai pos situtu rohanami tuho
tung so tadi konom muhami aliamang. Ali Tuhan di bagasan tikion hubuan hamido saluhut ruas di huriam. Na tung macay torop di bagasan hagalion ni pamatang siala ni parsahitot. Siala digosa-gosa ni COVID-10 sia. Tuhan asih maroham. Biarlah mereka boleh bernafas dengan bebas. Lehom maha malumoni, pargogoi pamatangna. Jala pahot hapur siawana unang mandili nasida Tuhan. Lehom maha malumoni, boloko maka sahiti Tuhan aka virus na mengganggu kesehatan saluhut ruas ni huriam. Ali Tuhan dongani manasida. Pargogoi si panganon si inumon nang aka ubat pe na masuk tu pamatang nasida. Asa ima gabe pangalapan pasu-pasu marhiteho gabe dapotan hahi pason nasida Tuhan. Nang hami pe saluhut akan naposom molotung adong akasahit na marlokotan di pamatang nami bolokoma Tuhan. Jala papos rohan nami, hodo debata nami debata na mangulu, na toktong na mandao ni hami, mangalehon hahipason, mambolokon saluhut akasahit. Ali Tuhan, di bagasan tikyon pe, hubuan hamido, saluhut ruas ni huriam, na di bagasan duka cita, di hari-hari nang salpu, di naung di jauho keluarga na hinaholongan ni rohana sida, nunga morube bilangan ruas ni huriam, HKBP Depok Sada, di hari naung salpu nunga dialapho Amang Henry Parhusip, na hidamaluhon ni inang burung marpahung, nunga dialapho inang anaria boru nenggolan nama kabuluhon amang tunggul hamonangan siahaan. Dohot nunga dialapho inang Marta Novarida boru lumban tobing sahalak naposo bulung. Dohot diarinang salpu amang riso pangaribuan. Nunga dialapho di tonga-tonga ni keluarga na hinabaluhon ni inang amida borusiahaan. Dohot diari nato hari pe Tuhan, nunga dialapho amang tunggul sianipar, sian tonga-tonga ni keluarga nasida. Tuhan tung macai lungun situtu rohanami, tarlumobi ruas ni huriam na di bagasan habot ni rohai. Atong Tuhan, patogu maha porsiaon natsida, unang tadikon. Asi maroham Tuhan apu lima saluhut keluargai, keluarga na tinadikon na hinaholongan ni roha. Lehon ma semangat, lehon pakirimon, jala tungho ma Tuhan, na mangapusi ilu-ilu nasida. Ale Tuhan, di bagasan tikyon pe, hupasahat hami ma, saluhut aka pakobasion, nanaing dipatupa di tonga-tonga ni huriam HKBP Depok Sada. Tung mace godang pe Tuhan aka maolon hap maolon tarlumobi di parcupangan nami, di parsauran nami di bagas joromon. Molotung pe terpisah kami secara jarak, mangulahon peribadahan di tonga-tonga ni bagas ganup. Ale Tuhan, sayho matot natoktong namandongani hami saluhutna. Toktong maho Tuhan namandongani hami mamasu-masu ngolu nami. Asi maroham di hami. Nang diari nang mangihut pe, ditiki naune, lehonomu do tiki nang kesempatan di hami, lau marpar seorang nauli. Mengikuti ibadah secara bersama-sama di bagas joromon. Asi maroham di hami Tuhan. Pasu-pasu ma aka pamareta nami, na manguluhon bangso doho negara namion. Toktong maho Tuhan na manguluhon nasida, asa satia nasida,
mangula ulau nasida songon panggonggomi di tonga-tongani bangso doho negara namion. Ali Tuhan nunga dipatupa kebijakan PPKM di tonga-tongani bangso nami. Atong saihomana mamparguguihon hami, asa setia hami menjaga jarak, tetap mematuhi protokol kesehatan dan mematuhi himbauan pemerintah. Asa bui hami malua, malum sian panggohi ni COVID-19 siai. Atong Tuhan, lehon ma hagugoon di hami. Jala patuduhon mahwasom, mujizatmu di tonga-tongani bangso doho negara nami, nang di tongani Portibion. Tuhan, basmi ma saluhut aka virus-virus yang menakutkan i. Jala toktong maho Tuhan na mampargoy-goyhon saluhut aka para medis na makalujahon merawat saluhut aka masyarakat yang sedang mengalami kelemahan tubuh dan yang sedang dirawat di rumah sakit nang na sedang isolasi mandiri. Asi maroham toktong maho Tuhan na mamasu-masu mandongani nasida. Atong Tuhan sahat dihoma daging dohoton dinami, urasi hami sian saluhut hagaleon nami, asa tamahami manjalo pasu-pasum. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus jaloma tangiang namion. Amen. Dihamu amanami inanami nahinaholongan, tapasaha ma peliata nadumenggan tuadopan debata, jala pelian boima ditransfer tu rekening HKBP Depok Sada Marende Mahita. 666 ayat 1 dan 2. Tatangnya koma peliata martangyang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroat ni saluhut silehon-lehon nadenggan dohot nasa ulibasa na mauli utus. Hupasat hami masian na nilehomi tu hami pelian nami tuho. Say jalom ay gabewap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa uparhasya kami pelianon. Patimbulhon harajomu itonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tondim. Asalam hutan dahami godang ni seleon-leom itu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho.
Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajomu, say saut malomon ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hamit togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disondakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala dipasaorhon ma damena tutondim. Amen. Dihamu amang inang nahinaholongan, hami namarhobas di badah minggu sadarion mandok. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Shalom.